Rhaid I fi gyfaddef, dwi'n eitha hwyr yn dod i'r achos. Chi'n gwybod, bod yn wyrdd. Environmental. Ond dwi wir yn ceisio gwneud lan am yr holl amser dwi wedi colli. Mae gen i'r list ma o'r holl pethau drwg dwi wedi gwneud ac angen offsetio. Mae'n mynd I fod yn dipyn o gamp. Ers blwyddyn, mae Philippa Jones wedi bod yn ceisio byw bywyd sy'n hollol carbon neutral gan ffeindio ffyrdd o ddileu ei heffaith negyddol ar yr amgylchedd. Ond gall unigolyn fyw bywyd mor wyrdd a dad wneud unrhyw niwed ar yr un pryd. Bwriad Philippa yw dangos fod e'n bosib. Dwi'n plannu coed fel ffordd o offsetio teithio o bob math. So, hedfan a gyrru a phethau fel na. Beth yw, doedd dim syniad gen I beth oedd cost teithio mewn CO2 cyn dechrau'r prosiect yma. Mae fe'n bach yn fwy nag o'n i'n disgwyl bod yn onest. Dyma be, mae 3 long-haul flight, 2 hendw ac 1 Club 18 to 30s holiday yn edrych fel. Dwi ddim hyd yn oed wedi dechrau cyfri'r gost o gyrru ers pasio mrawf eto. Mae'r holl peth wedi bod yn agoriad llygad enfawr. Penderfynais I fynd ar wyliau yr holl ffordd I Sri Lanka, cwbl o flynyddoedd nôl. Dros y tir. Ie, dros y tir. Dim awyrennau. Nid dim ond just wedi dod nôl a bod yn hollol onest, ond yr anturiaethau. Gwych i'r plant. Ar wahan y cyfnod byr yn y war zone, y refugee camp. Paid angofio'r batteries nawr. Yn y bôn, cymryd cyfrifoldeb dros dy actions yw mewn gwirionedd. Sori, mae bach yn dwym. Ydy'r gwres ymlaen? Fel o'n i'n gweud, cymryd cyfrifoldeb. Fi oedd wedi angofio troi'r gres bant, felly sdim hawdd I fi cael y trydan mlaen. Sori, ife cwyr gwenyn yw'r canwyll na? Ydy hynny'n okay? O'n i'n meddwl wedych chi oeddech chi'n vegan?